Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya añárar koumor zabanor zennúa niki board boinné, íbar nam óilde Arakan Rohingya Education Board. Toi aziya añára bekkín zedúne taalim hásil gorír, nizor zubanor bicí muhábbotor zuban, añárar aziya zuban, añárar lekáfora no táonor zoriya añárar koum ibá dorbodor óiye. Ziyánor zoriya, ziyánolla bóli añárar mastor Nur Muhammod Kullumi sábe báfa sinta goríyore koumor zehénor mazé yián dháille ki añáráttu añárar zubanor lekáfora óon saá. Toi alhamdulillah, aziya añára ibá zennúa Eid Milan party goillám, ibá ziyúne education board or mazé member ói boinné, taráre member card ó diya giyé, aziya kúci goríyore Eid Milan party ó gorá giyé, tar baade aziya e kúcir dinor mazé aziya añára cake ó haçiyum. Toi añárattún, añárar e hotágan ze honíkka fúnor onará, onaráttun fikirmon ówa foribó. Sóoc demagor mazé báfa sinta gorá foribó. Añára decóra koum no, añáráttu asé, añáráttunó dec asé. Aziya añára dorbodor ónor wajá óilde ki, añáráttu nizor zubanor taalim nái. Añárar taalimor no táonor zoriya añára honókkan bainal akwami ziín niki board asé, inor hañsé honó kisímma hotá añára rakí no zani. Añáráttu hámicá mehénnot gorí, nizor rot hóros gorí, foicá hamai, thala thala añáráttu maincóre di féla foré, ki añáráttu ilóm nái. Añára ilóm sára zehón óiye, añáráre decóttunó neelaite asán óiye. Añáráttu ilóm no táonor zoriya decór Arkánor mazé, assemblyr mazé ziín niki añáráre neelaibálla bóli ziín niki propaganda gorá za, iín añára buzí no fari, kiyólla añáráttu hé taalim no táonor zoriya. Leháza añáráttu bentahá fikir goríyore nizor taalim hásil gorá foribó. Ze honíkkaye añár hotágan fúnor, onará góm gorí báfi sinta goríyore nizor fuain óite, nizor nati futiyain óite taalim ibár mazé adjust goríballa, yáni ki bótti goríballa, cámil goríballa kucíc goríba bóli acá gorír. Añár hotá eddúr. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aziya mastor Nur Muhammod Kullumi sábore añí dorhás goríyum de Eid Milan partyr cake onor doste mubarake haçon ze. Bismillah. Macállah, mastor Nur Muhammod Kullumi sábe cake or iftitah gorí diyé. Tor sáte sábe Amir sábore cake hábar. Toi bari bari ummid gorá zadde bekkúne faibo incállah. Beggúne faibo, beggúne.